Ruto. Asante sana. Barikiwa. Asante. Ndiĩsĩ kana ve kĩndũ mũũneena. Asante. Maliza. Nĩenda nambe kwĩta yu ndatĩka 2. Nĩenda kwamba kwĩta namba 2 ambe ũneena. Namba 2 ũkava. Katũ. Katũ thengea vakuvĩ. Katũ. Katũ thengea. Katũ, karibu, karibu, karibu Katũ. Haya, ũka Katũ. Ekai tinenge mwana ndatĩka 2, Katũ, mwana ũla woka namba 2 mũsindi, nĩ kenda wa Iteta Boys Band ambe ũweta kĩndũ kĩlĩ na iweta ndeto ilĩ. Ĩĩ, shambi kĩla ndonya kwasya, ndwĩ kaũ, twĩkaa ũsindana, na kaewa, eka nasye nĩ tawe wambĩkya vu nũndũ nĩwangũnĩie kambeini sya kula sya simũ mbingĩ mũno. Na ĩwe wangũnĩie simũ ambĩa, ĩnakũna kula 17 syakũnwa, kwoou nĩwasinda na simũ. Kwoou kĩla ndonya kwasya mashambiki ũngamĩla ĩvu na kũtwenda, ĩtũ twĩ vata nenyu. Ndi ũndũ ũngĩ ndonya ũmwĩa. Asante. Thank you so much. Kama nĩ kuka ũnĩkove o yĩmwe wa. Nĩwona, nĩwona, nĩkyo nasya anasiasa. Tanewa mũfano nĩ tũmwana tũnini mũno vyũ. Twasindwa tũketĩkĩla ũsindwa. Thank you. Haya, karibu. Mũndũ ĩkaewa mũsindi number 1 nĩ kenda amine kĩla kĩndũ, eh? Number 1. Number 1. Haya, ekai tĩte ũla wasinda nĩ kenda nake awete ilĩ itatũ. Yĩtawa Syũkĩle Music Premier League. Na nĩwe woosa kĩkombe 2023. Ekai tĩw'e ĩndĩ umie koti. Katambo mwĩkĩa kĩndũ nĩ kenda wĩsĩ yũngama wao nake nĩwĩsĩ nesa kana ndakolwa nĩ Athiani FM. Na ĩtĩ ũtũngĩa Ngai witũ mũvea nĩ kwĩthĩwa nĩwatũnenga mwanya. Wesa kwĩthĩa nĩtakũna wathi nesa na takũna kura kũte mbua. Ona etha ĩkwaua nĩ mbaraka. Asante, thank you so much. Isu nĩ mbaraka. Kũmaanisha nesa kĩsese kya Athiani nĩ kĩathime. Kĩsese kya Athiani nĩ kĩathime na show yĩtawa Syũkĩle nĩ ngathime na Noma Noma nĩ mwathime na ala masinda nĩ athime. Thank you so much. Asante. Thank you God. Ũsu nĩ ũsindi mũnene mũno vyũ kwitũ na Akamba. Ekai tũnenge mũsindi mwanya mwa ekĩe ngũa nesa mwa. Etawa Kaewa na mwana ũũ nĩwambĩie Noma Noma kyungosa. Ona sũsũ nĩwambĩie ngakũna vandũ ve andũ aingĩ na nĩwakũna wathi vandũ ve andũ aingĩ. Karibu sana. Nake mwana wa kĩya ambĩie nake ndati nũmbumĩlĩlaa. Na ngaina vau njukwani. Na nĩmaina onthe, by the way. Thank you so much. Asante God. Ndũvathũkasya andũ. Haya, karibu. Asante sana. Mwĩ aseo? Mwĩ aseo? Nyie kyu nĩmwambikya vau. Nĩ shukuru mũno kwa ala matekĩaa time, makaũa data, makalika YouTube, makethukĩĩsya mbathi syakwa, ũtambĩsĩ, ndakwĩsĩ, vate kĩndũ ndakaũne, na ndimwashua kana eteelai kĩndũ kĩseo. Nĩ sawa sawa? Eteelai kĩndũ kĩseo. Kaewa never disappoints. I don't disappoint. Great more composition on the way. So keep tuned. Thank you very much. Thank you kwa Athiani FM. Thank you kwa Syũkĩle Mix Premier League ĩla yĩthĩiwe ĩtongoiw'e nĩ DJ Noma Noma, the other fraternity ya Athiani FM. Nashukuru sana. Asante sana nenyu kwa kũka kũshuhudia na kũkũna kula ũndũ mwakũna mwĩyumĩtye. Nĩnashukuru sana. Na nditũnga mũvea ũngĩ mwingĩ vyũ kwa Katũ. Katũ is like my brother. Twĩthĩĩtwe ĩmwe, hakuna enmity, ona ngitaa ambĩie Kaewa ndũkokĩa waya, yatw'ĩka ngũkuĩe waya sya kwĩana. Kwoou in case ũndũ wĩtha ũyenda waya, Kaewa ĩsĩa waya vala nĩ, ũsu wĩ Katũ, newe tũkombiti nĩ nake aimbĩu. So, nashukuru sana kama my brother, young brother, because he's a young brother to me. Nĩna mũvea mwingĩ mũno kwake. Asante sana, na Ngai atũsũvĩe twinange. Imperial nengĩ nĩngũmĩtũngĩa mũvea nũndũ wa kũtũnenga platform ĩno. Na ne ũmwene atwĩe ĩngĩ kana nũtũnenge ĩngĩ platform tũke kũũ ĩngĩ na ĩngĩ. Kwoou ĩla ĩngĩ mwĩũka kwa wingĩ, ti sawa sawa? Ĩla ĩngĩ tũke kwa kyaũ? Nĩ kenda no paketha na rapping ĩngĩ. Ve wathi ngũrelease nĩ wĩtwa Rocking the Town. Ngaũlonjĩa vaa. Sawa sawa? Asante sana. Natemwewa. Nenda ngũtavye nĩnĩsĩ nesa kana nũtonya kwĩtha wenda kũatĩĩa kĩla kya happen ũmũnthĩ ũsu, nenda ũfollow page ya Athiani FM, FM wasya witũ, vinya witũ, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwaatĩĩa kĩla kĩndũ. Mpaka masindano ala mambĩĩisye September, wĩthe ũatĩĩe kĩla kĩndũ, results yoo na sya ũla ũngĩ. Asanteni sana, kyakwa kĩla ngĩnomwĩa yu, yu aũme aa nĩmasinda. Na nĩngũ